i harmider, ale za chwilkę będzie już okej. No zbierajcie się, zbierajcie. Jedziemy do Hiszpanii. Ale pierwsze musimy sprawdzić, jak wygląda zaśnieżenie naszego dachu i oblodzenie ewentualne. Jestem na bazie Delty Trans i ja widzę, że tutaj są takie podesty, więc będziemy mogli zerknąć też na górę, ale pierwsze zobaczymy od środka, czy jest lód. Och, ciepłe budki ze schowka. Ciepłe, bo tam jest webasto. Jestem dzisiaj super dobrze ubrana, mam bieliznę termiczną pod spodem, będzie dobrze. No to chodźmy do tyłu. Tak wizualnie to widzicie, nawet po tej ciężarówce, co tu z boku stoi, to jest puszek. Więc puszek jest jak najbardziej ok. To jego łagodnie wiatr zmiecie. No dobrze. A to kto mi takie coś przykleił? Co to w ogóle jest? Ach, wiecie, ta plandeka jest taka dosyć przeźroczysta. Jak ją trochę poruszamy, to zobaczymy, czy tam jest lód, czy nie ma. Taką deskę wezmę. Tutaj jeszcze nie poskładało nam po rozładunku. Mam, że wygląda na to, że nie ma lodu. Nie? Ja myślę, że jest ok. Może akurat jeszcze troszeczkę podjedziemy, wyjdę na tą rampę i zobaczę, żeby nie było przeboju, że lód mi spadnie na kogoś. Dobrze, jest śnieg, to jest łatwiej. Całkiem przytulę, idę po szczotkę. Oczywiście, jeżeli się okaże, że tam jest lód, to ta szczotka jest za mało, będziemy musieli kombinować. Ale mi się udało z tą drobinką. Tak normalnie to nie ma. Generalnie za bardzo jak opcji odśnieżyć. No i zobaczmy, co tu jest. I co to jest? No dobrze, jest dobrze, wiecie? Jest śnieżek, puszysty, on w ogóle nie jest niebezpieczny, a lodu tutaj w ogóle nie ma. Jest taka plandeka, wiecie, oblodzona, ale nie kawałkami lodu, więc jest okej. Zegarka nie wzięłam w trasę. Oj, nałożę wam jeszcze ekstra kamerę. Powiem wam, gdybym ja jakoś weszła. Nigdy w życiu jeszcze nie wchodziłam na dach ciężarówki, powiem wam szczerze, że jest to takie, uczucie. Troszkę zmieciemy. Takie coś jest. No tutaj coś jest, to staramy się jakoś ściągnąć. A, jednak, patrzcie. Powiem wam, że to jest naprawdę niebezpieczne. Jest ślisko. Ale nie było nim lodu, a teraz jest. Kurde, się można wywalić. Muszę się bardziej boję, że tu można wpaść do środka.
Widzicie, to by było. W takim miejscu też coś rzucam, ale dobra. Tu jeszcze powinno być ok. Na to nie jestem gotowa wolnym. Nie mam żadnego narzędzia takiego odpowiedniego. No i po co, wpadliście? Nie chcę sobie też, wiecie, prądeki uszkodzić na dachu. Patrzcie, co znalazłam na końcu. Tu się zrobił największy dołek. Tu woda stała. Widzicie, co tu jest? Muszę iść na tę stronę, bo tutaj auta jeżdżą. Robić bałaganu. Wszystko przy koszach. Widzicie, no był mróz, była odwilż, no to nie ma cudów. Muszę sobie usiąść, wiecie, bo to jest niebezpieczne. O, teraz przy tamtym to już jest pikuś. Już by mi stykła, to jeszcze przyczepa. Słuchajcie, jakoś to wygląda już teraz, nie? Chcę teraz wyjść. Zejść się, żeby się nie wywalić. Żeby moja machina nie odjechała. Ale by było z takim lodem, ale naprawdę ja podkreślam, że gdybym stała na parkingu, to oczywiście też takiego lodu by nie było, bo to jest lód stały, stary. Natomiast bym się na takie coś nie porwała, bo to jest mega śliskie. Jeśli mam być szczera, to też mnie trochę stresuje. Generalnie co ja tu narobiłam. Ale dobra, narobiłam w takim miejscu z tym lodem. Dobrze to pomyślałam. Że na poboczu. Chociaż i tak troszkę mi głupio. Oni mnie tu wpuścili, a ja im tu bałaganu narobiłam. Dobrze, że coś roztopi. Dobra, szybciutko to robimy.
okej. Takie szybkie, raz, dwa. Wiecie, tu troszkę więcej śniegu napadało. Tutaj nie ma lodu. Widzicie, tu gdzie sprawdzałam, nie ma lodu. Taki lekki to już nie ma czasu. Teraz zwieje. Patrzcie, cała przyczepa jest ok. Tylko i wyłącznie śnieżek. Taki aż przyjemnie. A tu na końcu mamy lodowisko. Można jeździć. Dobra, zobaczmy, z czym my to pracujemy. Kończymy się. To jest ok. O kurde, jak się namęczyłam. Ale tak tylko zaznaczam, że to nie jest tak, że każda ciężarówka, która stanie na noc, na weekend ma taki lód. Ta ciężarówka po prostu stała 2 tygodnie. Była odwilż i się nawet zbierało dużo wody. To nie jest tak, że każda ciężarówka ma taki lód. Po nocy to jest zazwyczaj cieniutka warstwa. Idziemy. No dobrze, zejdźmy teraz jeszcze bezpiecznie. Ściągnijmy to ciężkie. Ten ciężki balkonik. I to na tyłek. Jestem grubo ubrana, więc jest ok. Jak dziecko po prostu. Good. Patrzcie, się szczotką nadało. Fajnie, że tutaj to było. Wystarczy podnieść i ciągnąć. Ale podnieść nie jest tak łatwo. Też mi się to ucieka tutaj. Jak tutaj biorę, bo tu jest hamulec, nie? O, bo to się tak robi. Jezu, Ameryka odkryłam, patrzcie. Ja tego nie muszę podnosić, bo to ma takie coś. Ja myślałam, że to jest jakiś hamulec, a to po prostu robi tak i się ciągnie. Boże. Czemu mi nic nie mówiliście? Wy na pewno widzieliście. A tak wczoraj pociągnęłam, za to patrzyłam już na opcję. Ale powiem wam, że tak nie jest łatwo, bo jest troszeczkę górka. Ale jest ok. Po śladach zobaczymy, gdzie to stało. Dobry? Mamy pani Iwanko, tam mamy tą, po drugiej stronie. Rampę śniegową. Rampę, pewnie. Co Ja pani myślałam, robi? no widzi pan, Że pani chce ten. trzeba podnieść, bo ja już... Zaraz. Znaczy tutaj podniosłam, ale tam się po prostu zblokowało. Ja A, tak bo to myślałam, jest że gdzieś jest rampa, ale nie Tam jest wiedziałam rampa, gdzie. Mamy rampę.
Dobry? No, skrzywione chyba, prawda? Nie, ono jest proste, tylko tu jest akurat zakrzywienie. To dziękuję bardzo. Trasę pani jedzie w taką zimkę? No jadę właśnie. Czy do Hiszpanii trzeba by je było? No jadę do Hiszpanii. No, tylko trzeba było się odśnieżyć. No jakby coś, to ono stoi długo, nie będzie pani miała lodu tam tyle, jak się... No niech pan zobaczy, ile jest A lodu. to już poszło. Już poszło. Jechać, bo nie wieje. A, no. Aha. No ja stałem 2 tygodnie, No. miałem 8 centymetrów. No ja też tak miałam, aż ciężko było rozbić. Dziękuję i do widzenia. Tak myślałam, że tutaj jest gdzieś rampa. To niemożliwe, żeby na takiej firmie transportowej, że nie było. Ale mi pan Jakub mówił, żeby tam zapytać. Ojej. Patrzcie, 43 minuty mi to zajęło. No jest dobra. Teraz jeszcze tylko wyjechać i się nie zakopać, słuchajcie. To już ściągnę. Do załadunku mamy... Wjeżdża, tak? On zjeżdża? Szkoda, żebym to wzięła ze rozpędu, wiecie? No to jedziemy po ten ładunek, jak zwykle ogromne podziękowania dla Delty Trans za to, że Volvi mógł się tutaj gościć. Bardzo Wam dziękuję za Waszą gościnność. No i wiem, że macie po drugiej stronie rampę śniegową. I Pan Jakub mówił, że tam po drugiej stronie jest rampa śniegowa. Myślę, będę jeździć, ale w sumie nie wiem gdzie i tak. No dobrze, to przenosimy się już może od razu na załadunek. Dzień dobry, pozdrawiam panią Iwonę. No dzień dobry, dzień dobry. Też pozdrawiam i szerokości. Miłego dnia. No i dzisiaj do przyczepności. Izoblok jest. Jak są już znaki, to już jest dobrze. I B. O, to ja jadę do siebie, przecież to jest moja firma. Tak, pierwszy wjazd powinien być dla osobówek, tak widziałam na Google. A drugi tak by wyglądał dla ciężarówek. A czy tak jest? O. Chyba może jednak. Nie. Tam ciężarówka stała jakaś. Chyba jednak tam trzeba było wjechać. Ojej. A może jest jednak tutaj? Tak ja myślę. Nie, jest dobrze. A, tutaj dobrze jest. A tutaj dalej, tak. Trzeba. Dla gości. Dobra, zatrzymam się tu, żeby nie było, że w przejeździe idziemy. Udało mi się nie spóźnić. Ten ludy śnieg to mi się śnił jeszcze w momencie, jak się obudziłam w niedzielę rano, popatrzyłam przez okno, taki piękny śnieżek. Tylko dlaczego jak ja jadę w trasę? Ja wiedziałam, że tam będzie śnieg i lód, ale dobra, mniejsza z tym. Idziemy się meldować. Najważniejsze, że zdążyliśmy na czas. Patrzcie, 6:58, mam załadunek na 7, więc jest ok. Nie popsułam KPI-a. No nic mniejsza z tym, aplikacja tutaj LKW się sama. O właśnie, bo to jest ładunek z LKW Walter. Po tych wszystkich przygodach z Volvegiem po prostu stwierdziłam, że ja chcę mieć wszystko załatwione, ja chcę mieć spokój ze wszystkim, chcę, żeby wszystko ktoś za mnie zorganizował. Ja po prostu tylko będę jechać. Ja będę jechać tak, jak taki kierowca zatrudniony, o nic się nie będę musiała martwić. Idę się meldować. Dobrze. Zameldowane, ale słuchajcie, takie zimno, wiecie, że jest minus 6 stopni i człowiek się naprawdę odzwyczaił od zimna. Trzeba było zadzwonić i powiedzieli, że przyjdą. Też kazali czekać, ale ja poczekałam prawie 10 minut i było zimno bardzo. I zadzwoniłam jeszcze raz, powiedziałam, wiecie, bo trochę zimno. Mówi, tobie przyjdziemy do kabiny. Idź, się grzej. Jakie ja mam te włosy, takie piękne miałam pokręcone. Widzieliście, nie? Na początku i wszystko przez ten lód. No dobrze, jest jak jest. Ale słuchajcie, jest nadzieja na to, że to będzie rampa. Weźmiemy coś wysokiego, bo w zleceniu wymagania były 3 metry i podnoszony dach, więc raczej to jest taka samochodówka jakoś. I 6 ton tylko waży, więc jest dobrze, a ja tymczasem zrobię coś takiego, że zjem sobie kanapeczkę, bo mam z domu kanapeczkę.
Piękną, ładną. Nie mam tym razem maczwita, bo stwierdziłam, że Delta Trans ma tyle bram różnych, że ciężko będzie wytłumaczyć komukolwiek, więc zrobiłam sobie naleśniczki, tak żebym miała dzisiaj gotowe. I mam kanapeczkę też, więc mam jeszcze takich 3. Więc dzisiaj nie przepadniemy z głodu, jest domowe jedzenie, w sumie to i lepsze. Jakbym tego lodu nie ściągnęła, to bym nawet nie mogła podnieść dachu, bo tutaj ten tył będę musiała podnieść, bo to będzie wysokie raczej. Z tego co widziałam przez okno, takie opakowania, wiecie? Ta moja kanapka to jest taka całkowicie kanapka oldschoolowa, jak na wycieczkę szkolną, z masłem, kiełbasą, taką cienką, wiejską, ale domową, robioną i ogórkami kiszonymi. Dobrze, i ładujemy się od tyłu, tak? To będzie coś wysokie? Tak, pod sam ten metr. Dobra, czyli będę musiała podnieść. No dobrze. To ja się już obrócę w takim razie, żebym była gotowa bardziej do wjazdu. Super, to dziękuję. Dobrze, czyli sobie cofniemy teraz pod rampę, znaczy obok rampy i przygotujemy do załadunku. Tak, zostawiłam tą rampę numer 3, to lepiej ją odstawię. Dokładnie na swoje ślady. Teraz już jak ktoś to miał jechać, to ma wolne miejsce. No i teraz jeszcze zrobimy tak, proszę Państwa, że pójdziemy przygotować, co się da przygotować do załadunku. Moja biedna kurtka, ona jest wyprana, ale powiem Wam szczerze, że ja tam mam problem z tymi kurtkami. No co, bo co, mam nową kurtkę, to zaraz ją powrócę i tyle to ze mną jest. Tak, a miałam starą i nosiłam specjalnie starą tylko na załadunki na początku, bo ja wiem, że ja zawsze wszystko brudzę, ale później wiecie, a tutaj tylko to tu się nie obrudzę, a tutaj tylko to też się nie obrudzę, o, się obrudziłam, a trochę, o kurde, tu smar, skąd tu smar? I już moja kurtka brudna. No i tak, powoli, mi zafika już kurtka brudna, tak jest stara. Dobrze, idziemy sobie przygotować i mamy święto wtedy. Chociaż na Google'ach pisali, że to szybko idziemy. Przygotujemy tyle, ile możemy, bo solówki nie będę otwierać, bo wtedy jest mi ciężko cofać. Ale przygotować wszystko możemy. Jak mam załadunek czy rozładunek bokiem, to nie zawsze już wkładam te wszystkie deski, bo są szanse spore, że przecież załadunek będzie bokiem też. Widzicie, i tak zostało. I teraz się trzeba z tym oporządzić. Ciekawe, czy mi wejdą. Jest tak, że one powypadały, ja je po prostu nie podkładałam. To jest najgorsze, widzicie? No ale te deski trzeba tam położyć. To wszystko tak zamarznięte, że może która popracuje, to będzie lepiej, ale póki co to po prostu nie dotknięcie. Zamarznięte tutaj. Prawą stronę sobie mogę otworzyć. Tak. Z lewą sobie poradzę do cofania. Reszta już przy załadunku, ale muszę wejść, bo mi po prostu palców marzną. Czemu tu się nie grzeje? Nie wiem, co się zmieniło. Po prostu rękawiczki w tej chwili są z blachy. Nie wiem, czemu tak. Ojejku, daję pod wybasko. Może troszeczkę zamokły? Aż pracować nie mogą. Dziwne. Przedtem tyle na śniegu i było ok, a teraz już widzicie nagle problem. Ja
Ja to powiem wam szczerze, że mam już traumę, bo jak widzę, że jak ktoś obok mnie wjeżdża, to już się boję, że mi zabierze teraz lustro. A jest wszystko okej. Się źle złamałam. W ostatniej chwili osobówkę zobaczyłam tutaj przed sobą, wiecie? To już inaczej to zrobimy. Miejsca jest dość, tylko wiecie, mi to dzisiaj coś nie idzie. Gdzie się przyspawać? Chłopaki powiedzieli, że tak średnio można nagrywać załadunek, więc jak średnio to lepiej nie. Idziecie do kabiny się grzać, ja to będę marzł. Ale tutaj jest safety, drabina do przyczepy. No dobrze, słupka załadowana, musiałam podnieść troszkę na słupkach. Przyczepa jest ustawiona zawsze tak na 3,05. Tutaj właśnie było zawsze troszkę niżej. Sobie do tej pory nigdy nie było problemu, nawet z takimi ładunkami właśnie co 3 metry miały, ale ten dzisiaj właśnie nie wchodził. To nic. Możesz go na takiej wysokości nawet już tutaj zostawimy. To właśnie jak 3 metry ładuje, to zawsze jest tutaj ciasno, a przecież to jest dalej ok z wysokością. Taka dziś sztywna. Tylko teraz paski trzeba troszeczkę wydłużyć. Akurat taki dzień, jak jest, sztywno. Cieszę się w ogóle, że przyczepą nie muszę robić tego samego. O, patrzcie, że nawet trzyma. Tak, ale powiem wam, że te przody tutaj w Grünpolu są naprawdę dobre. Inna kwestia jest tego, że ja po prostu sama dla siebie jeżdżę tym zestawem i bardzo uważam i szanuję i nie robię głupot z tym. Natomiast trzeba powiedzieć, że te tutaj z przodu dobrze wyglądają. Tak się dziwnie zrobiła, nie? Ta prądeka pewnie jest taka, no nic, przez to, że zamarznięta. Tego to chyba naciągnę dopiero później już. Tak, jest zmarznięte, tutaj zamoczone, jest całe w wodzie. No, niestety będzie musiał lać. Nic nie wymyślę. Nie wiem, czy widzicie, ale tam są takie 2 ząbki. Normalnie zapinano ten dolny, ale teraz jak troszeczkę podnieśliśmy, to na ten górny. Tak, ta zabudowa jest przewidziana. Widzicie, teraz tutaj jest jakieś 3 cm tak naprawdę, więc wiadomo, że dalej ciężarówka musi mieć 4 metry, ale ja jestem w stanie zejść z tym poziomem jazdy, bo Volvo ma 3 poziomy jazdy i na tym niskim mam przecież idzie z 10-15 cm mniej niżej. Dobra, pas ja tak sobie zostawiam, bo mi się nie chce też skrzynek wkładać. Bo co może do skrzynek, to wtedy potrzebuję na załadunku. A że mój tandem jest ładownościowo 2 metry dłuższy praktycznie. Jak ja wiem, że biorę ładunek do naczepy, normalnie to
Będę mieć zawsze na to tyle miejsc. Bo tutaj nie mam tej jednej deski, wiecie, tak wysoko, ale z kolei ta jeszcze pudełka jest tak w połowie na tym, pudełko jest w połowie na tym słupku głównym, więc jest ok. Widzicie, to jest tylko jeden poziom akurat dla zamków. Tu się tak nie podnosi. Przyczepa jest po prostu na małych kołach i tam jest kilka centów zaoszczędzone z wysokości. A salówka już nie, ale jak popatrzymy wysokościowo, to widzicie, że jest ok. Teraz już nie patrzcie, bo teraz już przekłamane jest. Dzięki za oglądanie. Zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Wielkie podziękowania dla wszystkich wspierających. To dzięki Wam mogę robić coraz to lepsze materiały. Matthias Kunkel, Adelmo Filo, Alex Mici, Toshio Oki, Kevin Rafferty, Eduardo Soto, Franz Zajc, Manuel Cersori, Dobos M. Tsaba, Filip Bosanak, Damian Władysław Hermanowicz, Kan Jesilbak.